Fliegen wir da hinten wieder. Ja, ja. Bin drin. Da liegt noch e Waffe, ich kann se net nemme. Warum kann ich se net nemme? Ja, ne. Könnt ihr se nemme? Na? Ja, wart, da muss das Ding zusammenhauen, glaub ich. Haben wir eigentlich noch einen dabei, oder was treibt der für einen Sport? Da vorn? Ach so, nein, ist ja. Der, doch, Gegner han da, da, vor mir. Ja, Headshot! Der schießt aber. Der ist down, der ist down. Wir haben keine Waffe. Kann ich noch eine ablegen? Ich glaub, den healt er jetzt. Pass auf, ich muss noch mal in Telefonzelle rein. Da ist Loot ohne Ende. Aber wir haben jetzt nimmer. Na, holen wir jetzt den noch schnell. Kannst du den holen? Ich kann den net holen. Ja, ne, da, da, da. Die Kisten. Ah, ja, ja. Warte mal, ich muss jetzt, ja. Ah. Nehmt's noch, nehmt's noch. Was? Ich hab noch ein Mini. Nein. Und ein Medipack, falls so einer weak ist. Gut, meine, ja, Mann. Ich bin nimmer. Was war das? Geil. Ja, weil wir verkleidet sind, deswegen geht's. Einer ist in Telefonzelle, ein Gegner. Scheiße, ich hab die falsche Waffe ausgewählt. Der läuft da. Hinterm Boot ist er. Hinterm Boot ist er. Was ist jetzt los? Sniped. Oh ja, die macht so viel Schaden, die Matz. Da waren noch Kisten drin. Magst du ihn? Ja. Vor allem, wir haben ewig weit in Zone, gell? Der Handlanger ist hier davon. Da waren noch Kisten herin, wenn noch einer Handlanger ist. Oh, jetzt werden sie angegangen von uns, hä? Bin noch einer, ja. Ich komm. Da drin war eine. Ja. Na, da ist keine. Einer haben sie schon genommen. Gehen wir weiter. Da ist noch eine Telefonzelle. Ah, da ist noch Kisten herin. Der ist hier. Oh, Biggie. Gut, der Gegner han noch da, gell? Oh, das ist eine Telefonzelle. Aber ich auch eine. Ja, schon eine. Da oben ist einer. Ist er wieder vor? Da waren welche. Ja, die kämpfen jetzt grad gegen den Boss, glaub ich. Du kannst jetzt eigentlich. Jetzt warte mal, jetzt fahr ich runter, Kruzifix. Kann man jetzt vom Fenster aus reinschießen. Da eins drin. Ah, ich hör's. Genau, und da ist der Boss. Ich bin nur verkleidet. Das ist der Boss. Warte, ich kann da mal die Tür aufmachen, oder? Das? Ja. Wenn wir auf den Boss schießen. Na, wart noch, wir brauchen erst die Gegner, weil die, nicht, dass die auch verkleidet sind, weil oft machen die ja Show. Da eins, da eins, da eins. Oh. Ich glaub, die haben wir, oder? Ja, ja. Bloß der andere macht einen Ärger da. Bei mir ist noch einer. Bei mir ist noch einer. Da, da. Hab mich schon. Jetzt bin ich schon down. Wo ist er? Das ist der andere. Ich treff ihn nicht. Das ist der Fette, ja. Schießen zusammen. Ja, geil. Kommt da noch einer? Da kommt noch einer von. Da ist einer in Telefonzelle. Schieß. Ich hab keinen Schuss mehr. Jawohl. Das war aber fake, oder? Das war PSK, müssen wir noch holen. Ja, hast du halt Zeit? Ich hab keine Zeit, oder? Holst das du? Hau mal Medipack rein. Wo is denn der? Da, wart, ich hol's. Hops. Ja, was liegt da Loot, hey? Mach mir ein Ding auf. Wo is denn der Tresor? Da. Zone kommt. Scheiße, ich komm sowieso nimmer rein. Wieso? Hast du ein Medipack? Weil ich nur 30 Leben hab. Ja, die zieht einer ab, jetzt keine Panik. Da is Karten. Hast du überhaupt Karten gehabt? Ich hab Karten nicht. Da is, wart, ich mach auf. Jetzt. Hast du, die Maschine liegt nicht irgendwo umeinander? Nein, da wird da drin eine sein. Hoffentlich. Nee, was hab ich jetzt wieder da? Hau da gleich das Medipack, ey. Maschine, da is noch mehr Medipack. Nein! Ich wollt grad sagen, nimm die Maschine und. Is die Maschine da, oder was? Ja, da liegt's. Ja, was is denn jetzt halt? Ich brauch jetzt die Maschine. Ich sag's dir, das is. So, jetzt mach ich die. Ja, es wird heftig. Die Maschine müssen wir auf alle Fälle mitnehmen. Ja. Jetzt machen wir Blue Life voll. Wart. Ah ja, hau da Dinge rein. Da haben wir ja noch ein Medipack rein, nehmen wir die Maschine mit. Trampo haben wir auch, oder? Ja, ich hab zwei. Das schaffen wir easy. Was nimmst du mit? Was soll ich mitnehmen? Nimm ich die Maschine mit, oder was? Nimm du die Maschine mit. Medipack hab ich keins. Doch, da is eins. Auf geht's. Minis? Na, scheiß drauf. Ja, schon wichtig. Material? Hab ich auch ohne Ende. Bauen wir auf der anderen Seite, oder? Hallo? Ja, genau. Ja. Ja, jetzt müssen wir das hinbauen, sonst. Maschine nochmal her. Ja, wart. Maschine schnell hernehmen vorher. Hat sie ja her. Passt, passt, passt. Jetzt nochmal Maschine her. Ja. Wart. Und ab. Jetzt hab ich wieder einen, hab ich wieder. Die zweite Zone, schau dir die an, hey. Kann man eigentlich gleich wieder ein Trampo aufbauen, oder? Ja, freilich. Das wird eh knapp. Irgendwie ein Medipack. Ich bin land, hau mal sofort das Medipack rein. Ja, ich hab keins. Ja, aber ich kann mir zweimal das Ding hauen. Ja, passt. Aber das schafft man eh, da vorne is eh schon Zone. Da baue ich jetzt nicht auf, das brauchen wir ja noch. Ja, ich hau mal's. Ja, hau das du rein. Ja, aber dann gleich wieder fliegen. Ja, ja, ich bau schon auf. HP kann man auch noch hin, wenn es ein Ding. Heftig intens ist das, heftig intens. Ja, auf alle Fälle across the map heißt es da. Across the map, ja. Jetzt laufen wir mal, oder? Soweit wie es geht. Da sollen wir da noch einluschern. Da war noch ein Lagerfeuer, das haben wir schon noch rein. Aber da hinten fighten noch. Ja. Ja, scheiß drauf. Da is ein Loot Drop. Da sind doch zwei. Sagt so auf der Karte. Kommt noch mal einer runter. Oder ist der schon runter? Oder auf mich. Alter, auf mich. Nimm du einen Loot Drop, ich lauf durch zum Bus. Da sind zwei Loot Drops. Ja, einen muss ich nehmen. Das kann ich Da ist einer. Da ist noch mehr Maschine, hau dir die rein. Ich geh zum Bus. Ich hol einen HP. Aber Loot hab ich keinen. Auf Ehre. Auf Ehre. Wo ist denn jetzt der Bus? Ah, da hinten, ne? Oh, blaue Kisten. Kannst du dann gleich holen, das Zeug. Da ist was Goldenes drin. Kommst du auch her, oder was? Kommt nicht. Ich hol mir den Loot Drop schnell. Ja, aber auf dem Lastwagen liegt was um, gell? Jupp. Da liegt ohne Ende Loot. Ich geh da rein. Peter, geh her, ich schieß dir mit der Gun voll. Da is noch ein Biggie. Biggie hab ich aa dabei von HP. Hab ich aa. Schon da unten. Komm, da is der Biggie her, bei mir. Ah ja. Und Loot aa noch. Ich hab zwei Biggies. Ich nemm jetzt die Maschine einfach mit, oder? Scheiß der Hund drauf. Brauchst du noch irgendwas? Ja, ich hab Brauchst du irgendwas, HP? Ja, Sturmgewehr, aber das hab ich ja. Oder net eins dabei? Oh, bei mir is einer, wart, bleib drin, bleib drin, bleib drin. Da is einer. Banane. Wo? Unser Sturmgewehr. Hab ich. Wo is denn das? Da is noch einer. Da is noch einer. Ja. Gehen wir mehr. Versuchen zum Snipern. Eins, zwei blau. Zweimal drauf. Pass auf. Osten. Der wirft den Scheiß Vierer. Mein Gott, der war noch drin. Ich hab nur Trampo, gell? Ich hab aa eins. Pass auf, dass die net snipern. Mann, ey. Hinter uns! Du kannst droppen. Hinter uns! Ah, shit. Zone kommt. Hauen wir ab, oder? Ja. Wo is denn der? Wir haben fett getroffen, der is weiß. So, ja, schon wieder. Zone. Gehen wir. Wart, ich bau's Trampo auf. Oh. Hab's aufgebaut. Und ab. Oh ja, wo is denn die Zone? Gib doch mal das. Alter, ich hab einen Kill gekriegt. Nice. Ah, einer is teufelsweak da hinter mir. Ich bin down. Wo is denn der? Die Zone. Hast du noch einen Minischuss? Da is einer, der mich geholt hat. Ja, der verreckt schon in der Zone. Der war teufelsweak, war der. Bauen wir das Trampo auf, fliegen wir gleich da hinten, oder? Waffe. Da is noch einer. Warte, erst einmal die Waffe. Ich heal dich, warte. Ah, du bist eh voll, gell? Ja. Wo is denn die? Wo haben die? Das machen. Wo haben die? Da is er. Alter, bleib stehen. Hast du Minischuss? Ja, das stimmt. Hau mir raus. Warte mal, ich kann dich nochmal healen. Bist du? Ah, bist du? Ja. Hat noch Minischuss, gell? Wie viel haben das noch? Ja, aber wieder. Das sind einzelne. Jetzt hat er's nicht genommen. Vier Leute sind sie. Ja, Peter. Ah, nein, das waren bloß 14. Passt schon. Ja. Wo sind jetzt die? Nicht, dass mir die snipern. Ja, welche hinter? Ja, genau. Wo? Da unten. Da hinten, da hinten. Saft. Wieder. Passt schon wieder. Ich seh noch nicht. Ich seh noch nicht. Da, wo du markiert hast, oder was? Rechts. Rechts, ja, auf der Insel. Rechts bissel bei dem. Da? Ah, da, groß. Alter. Hast du noch Minis? Ich hab keinen Sniper, oder die haben keinen. Nein, ich hab zwei Biggies. Zeig ihn nimmer. Da is er. Da is er. Oh ja. Geht, der war doch drin. Oh, nice. Hast du noch, oder was? Da is er, ja. Alle? Da is er. Mini. Ah, das müssen wir gewinnen. Easy. Einer noch, oder? Nein. Ich hab so Jump Pad noch, oder? Ich hab keins mehr. Ich hab auch keins mehr. Der Zone. Wo is meine Zone? Wir kommen! Ja, ich direkt vor euch an. Oder nice. Hoppla! Jawohl! Easy, Alter. Jetzt Jump Pad, also ich, Scar. Ja, da is ein Jump Pad, ja, jetzt. Da hinten, Hans. Da hinten. Zwei sind's noch. Der möchte auch snipern, safe call. Hat er gleich in der Zone, baut sich ein bisschen am Strand noch was auf. Sehst denn du? Ja, unten, oder? Unten sind's. Wart, schieß auf und dann sniper die. Ich glaub, rechts san se jetzt. Rechts. Ich hab noch e Jump Pad. Ja, mir haben eh drin, gell? Wart einmal, schau mal. Nein, noch net ganz. Lass uns net snipern. Ja, was machen die da hinten? Oh, ja. Okay, der war doch drin. Ah, die haben schon. Müssen wir einen treffen. Aber Alter, die Zone ist genau im Wasser, Alter. Ja, geil. Aber ich hab Material ohne Ende. Ich net. Das ist gleich aufteilen schon. Ist da die Ja. Ah, der snipern auch noch schlecht. Jetzt schau aus, Kim. Ah, er macht da Fenster. Ey, meins, wart einmal, ich schieß da auf. Ja, wart. Da, wo das Fenster baut, auf der Geraden hier vorn. Ja, der andere ist gefährlich. Kurz schauen, der schaut nicht hin. Die kommen! Ja, die gehen schon Zone. Zone kommt jetzt auch. Jetzt müssen wir's, oh, jetzt schaut er aus. Hat's auch Herr Schini. Jetzt schaut er aus. Nein, das ist das Ding, gell. Die schwimmen schon schön. Ihr müsst euch auch irgendwas bauen jetzt. Ja, genau, baut euch ja sowas, weil die können nix mehr bauen, oder? Jetzt können sie wieder was, scheiße. Auch mit Sturm ist. Ja, Peter, so ein Spiel spielen wir mir. Ja, hab en! 150 geworden. Jetzt reinballern, nochmal mit der. Ja. 26, der ist weak. 21. Weiter geht's, der möchte wiederbeleben. Safe Call, Alter. Schau mal, ist da was? Einer ist tot. Der ist weg, der ist ganz. Baut euch noch, baut euch noch, Jungs, nicht? Ja, der hat, so, jawohl, Peter, sauber. Starkes Spiel. Kann man mal ein Like da lassen, ne? Ja, across the map. Alter, war das intens, ey. Sheesh, Alter, wo haben wir gestartet? Wo haben wir gestartet? Ja, da, bei Grotto. Grotto, Alter. Ja. Ja, leck, mitten im Wasser. Heftig, Alter. Heftig.